go bren, Dafydd, angen I mi ddeud wrthych chi lle yda ni fama, te. Wel, ia. Achos da ni'n dardal di. Glasfryn Fawr. Glasfryn Fawr ydi fama, te. Sydd yn dyddio yn ôl yn o bell, rhoi canodd o flynyddoedd. A'r peth ydi, heddiw mae gen I stori am rywun oedd yn byw yn Glasfryn Fawr. A hyd yn oed, os wyt ti wedi clywed y stori o'r blaen, wrach bod gen I ryw bytia ellai ffitio fewn a fydd yn newydd I chdi, lle te. Ond te, gweitha'r modd, o'n I wedi meddwl bys ni medru aros yma ar lawnt Glasfryn I ddeud y stori yma wrthych chi, ond mae'r rhagolygon yn ddifrifol, te. Felly, y peth gorau ni'n neud ydy jyst cael golwg ar y tŷ, a wedyn mi o'n I chwilio am gysgod, a mi na I ddeud y stori, wrach bydd o leia darna'r stori yn newydd I chdi. Dwi'n gobeithio bydd o, lle te. Ond mae'n stori dda. Ie, da iawn. Reit, David, da ni wedi cael allan o'r glaw. Diolch am hynny. A da ni wedi gadael Glasfryn Fawr am y tro, oherwydd da ni erbyn hyn yn Nant Gwrtheyrn. Ac di blasu o'i croeso nhw'n Haffi Meini'r eisoes. Ond fel o'n i'n deud yn Glasfryn Fawr, mae gen I stori am y lle hwnnw. A mae hi, dwi'n meddwl, yn stori ddifyr iawn. Da ni'n mynd yn ôl i'r 19th ganrif. A mi oedd yna ddyn, gafodd I eni ym Mhlwy Llanarmon, ardal chwilog ydy honno wrth gwrs te. Gafodd I eni yn 1703. Ond mae'n stori ni yn dechrau mewn gwirionedd yn 1727 oherwydd dyna pryd y gafodd William Pritchard I wneud yn denant Glasfryn Fawr lle rodda ni yn gynharach. Ond mae o'n deud rhywbeth tydi am William Pritchard yn 40 oed I fod o wedi cael y denantiaeth arbennig honno tydi. Yndi. Ac yr tu ar un pryd mi briododd merch o'r enw Mary Hughes oedd yn dod o ardal Clynog. A mi oedden nhw yn byw yn hapus iawn yn y Glasfryn yn fyna. A mi geithon nhw 5 o blant, geithon nhw fab I ddechrau a wedyn merched oedd y lleill. Ond am y trydydd merch, os dwi'n medru cyfrin iawn, fi o hi farw yn fuan iawn wedyn. Ac ar enedigaeth y 4edd merch, yn drist iawn fe fydd farw'r fam Mary. Felly mi oedd William Pritchard yn cael ei adael hefo mab a 2 merch. A drwy drygaradd oedd I fam ono helpu fo hefo magu y plan bach yma. Ond mi ailbriododd wedyn hefo Jane Vaughan, a mi oedd hi'n dod o ardal Llanalhaear, Moelfre, Llanalhaear te. Ie. A wedyn hi wedyn oedd y gwraig William Pritchard am weddill y stori yn wraig hynod o gefnogol I be oedd o'n wneud. Rwan ta rhyw gradur dipyn yn rough oedd William Pritchard, mae'n debyg. Oedd o'n eglwysol, oedd I dad o Richard yn eglwyswr mawr. A mi oedd William yn mynd i'r eglwys yn Llangybi, gan bod o'n byw yn Glasfryn. A oedd o wedi bod I wasanaeth rhyw ddysil. A reit dros ffordd I borth yr eglwys yn Llangybi fel y gwyddos di, mi oedd na hen dafarn. A be oedd William yn neud oedd mynd i'r dafarn, a mae'n debyg am ryw reswm neu gilydd bod oedd I aros dipyn yn hir yno. Felly oedd o'n cychwyn am adra rwan, ac oedd y hael wedi machlyd ac oedd hi'n nos. A wir, rhyw 2 filltir a hannar ydy yr eglwys a'r dafarn o Glasfryn, mi gollodd I ffordd. Awn I ddim I fanylu pam y gollodd o'i ffordd, ond mi gollodd I ffordd. A mi wela ola, a dyma fo'n mynd I gyfeiriad y gola yma, a dyma fo yn cael ei hun tu allan I ffenast cymydog iddo fo. Dyn o'r enw Francis Evans. A mi oedd o'n byw yn... Caertyddyn, de? Caertyddyn. Yn... Pencau Newydd. Pencau Newydd, awdderchog. Felly, mi oedd Francis Evans yn Annibynwyr. Ac yn aelod yn eglwys Mhen Llŷn, Pwllheli.
A mi oedd ar ei luniau'n digwydd bod, oedd o newydd allan darn o'r ysgrythyr, a mi oedd o wedi troi at weddio. A be glywa William Pritchard, a doedd Francis Evans, yn gwybod bod ono, wrth gwrs, be glywa William Pritchard, oedd Francis Evans yn gweddio dros I gymdogion a newiol. A mi sylweddolodd William Pritchard I fod o'n un ohonyn nhw. A mi gath brofiad troedigaeth. A o ganlyniad, mi glosiodd wedyn at Francis Evans, a wedyn dod I gysylltiad efo Eglwys Mhen Llŷn yn Pwllheli. Wan ta, cysylltiadau yn bethau pwysig mewn hanesion, ydy. Todd William Pritchard ddim wedi torri cysylltiad yn llwyr hefo'r eglwys. Mi dynodd o'n groes I John Owen, canghellor eglwys gadeiriol Bangor. Ac rhyw awgrymu iddo fo mewn sgwrs ar un adag nad oedd I bregetha fo ddim mor feiblaidd ag y dyla nhw fod. A doeddech chi'n mynd deud pethau fel awth John Owen Llanor. Achos un pigog blin oedd o ma'n astrion eraill amdano. Ddwn I at ein I wrach eto. Beth bynnag am hynny, mi ddechreuodd William Pritchard ymddiddori rwan yn y traddodiad ymneilltuol. A trwy Mhen Llŷn, fel dwi'n awgrymu, cysylltiadau, mi oedd Lewis Rhys, gweinidog Annibynwyr Llanbrynmair, yn dod I Mhen Llŷn I bregethu. A trwy Lewis Rhys, ddaethon nhw wybod am ddyn o'r enw Jenkyn Morgan. A Jenkyn Morgan yn un o athrawon Griffith Jones Llanddowror hefo'r ysgolion cylchynol. Ac ar yr adag honno, mi oedd Jenkyn Morgan yn cynnal ysgol yn Antadeilia, Llanuwchlyn, ardal y Bala wrth gwrs. Wel, dyma ofyn wedyn i'w gilydd pam nad o'na ddim ysgol yn Llangybi. Felly, dyma benderfynu bod eisiau cael Jenkyn Morgan I ddod draw i'r ardal I weld beth nhw'n medru wneud. Felly, Francis Evans gafodd y dasg o fynd I nôl o, drefnu bod o'n dod. A William Pritchard, gan bod o wedi bod yn ffrindiau hefo y ciwrat yn Llangybi, dyn o'r enw Edward Nani, I dasg oedd mynd at Edward Nani a gofyn fasa nhw'n cael cynnal yr ysgol yn Eglwys y Plwy. O ddim yn anghyffredin o gwbl. Dyna oedd nhw'n wneud yn aml. Atab Edward Nani o dim ar unrhyw gyfrif. Oedd yr hen Annibynwyr yma yn mynd I... A gynta'n teimlo fod William Pritchard wedi troi gefn yno, felly wedi mynd at yr ymneilltuwyr yma. Beth bynnag dyma William Pritchard yn penderfynu, wel, os nad yw'n cael mynd i'r eglwys, na ni gynnal ysgol yn Glasfryn Fawr. A dyna ddigwyddodd, fe gynhaliwyd ysgol hefo Jenkyn Morgan yn dysgu yno yn Glasfryn Fawr. Bod beth yn iawn. Dowch I 1741, mis Ionawr, oedd un oer ddychrynllyd. Pwy ddoth ar ei daith heibio I Glasfryn Fawr? Ond rhyw fachgan o dde Cymru o'r enw Hywel Harris. O, reit. Dipyn o ddiwigiwr meddyn nhw, lly te. Felly oedden nhw'n deud. Felly oedden nhw'n deud. A dyma fo yn dod rwan I Glasfryn Fawr. A wir fi oedd yn aros yno dros nos ac yn y blaen, achos mi oedd yna bobl oedd â chysylltiad gwahanol fatha bo, ymneillwyr. Mae eisiau dart, wrth gwrs, oedd Annibynwyr y Methodistiad yn y dyddiau hynny, dipyn o ffrindiau llyd, yn y dyddiau cynnar. Ie, oedden nhw'n cydweithio. Oedden nhw'n cydweithio lot, a felly roedd hi yn Llŷn ag Eifionydd hefyd. Mi oedden nhw'n cydweithio. Beth bynnag, oedd Harris rwan yn aros yn y Glasfryn Fawr, ond oedd o eisiau mynd I lefydd fatha Tudweiliog a rhydolion reit yn y pen draw yn Mhen Llŷn, I weld rhyw bobl oedd yna gysylltiadau a nhw. Wedyn, mi oedd wedi bod yn rhydolion, oedd wedi teithio nôl rwan ar draws gwlad I galw nefyn ar y ffordd. Cyrraedd Glasfryn Fawr, oedd yna drefniant bod nhw'n cael gwasanaeth rwan yn y Glasfryn Fawr pan fas a Mr Harris yn dod yn ôl o'i daith. Ond pan ddari fo gyrraedd, a da ni'n cael y stori yma wedyn o ddyddiaduron Hywel Harris, pan ddari fo gyrraedd, be gafodd o oedd fod y parchedig Edward Nani, y ciwrat, yn y Glasfryn Fawr. Ac o leia rhyw 2, wrach 3 o'i ffrindiau fo ta. A'r peth o di taro Hywel Harris yn fwy na dim oedd Edward Nani wedi meddwi ta. O, reit.
A felly, pan ddaru Hywel Harris gyrraedd, dyma Edward Nani'n troi arno fo, yn gofyn pwy ar wyneb daear, oedd o'n feddwl oedd o'n crwydro'r wlad yn pregethu'r efengil. Pwy sydd wedi rhoi hawl i chi wneud hyn? Wel, atab syml o Hywel Harris i'r math yna gwestiwn oedd yr holl alluog. Fo, doedd ddim angen esgob i ddeitho fo gael o pregethu, oedd yr holl alluog wedi deitho fo. O ia, lle da chi wedi cael eich addysg? Ryw cwestiynau fel yma yn cael ei gofyn. A wedyn, oedd Hywel Harris yn atab gyda atab i'r cwestiynau yma i gyd, i atab o oedd, ges i fy nerbyn yn Rhydychen, meddwl fo'n grand i gyd. Be oedd o ddim yn ychwanegu oedd nad oedd o'n licio'r lle ag wsnos fi oedd o'n o beth bynnag oedd o wedi dod o'na. Ond oedd o wedi cael ei dderbyn yn o'n lle cyntaf ac oedd hynny yn cael ei ddefnyddio beth bynnag. Oedd Edward Nani rwan yn fyri am yna, wrth gwrs. Oedd o wedi dalu, dwi? Oedd o wedi dalu, de. A be ddigwyddodd o, Dyma Harris penderfynu bod o'n mynd ymlaen efo'r gwasanaeth beth bynnag. A rhan o'r gwasanaeth oedd darllan o... Na, canu mae'n drwg i ni. Mi ganodd Salm 141. Yr adnod sydd yn mynd am sylw ni yn Salm 141 ydy y trydydd un lle mae y salmydd yn dweud, o arglwydd, gosod warchod ar fy ngenau, gwylia dros y ddrws fy ngweddusau. Ond ar rheswm pam yr adnod yna yn bwysig ydy. Ar ôl canu y salm, mi ddaru Hywel Harris dweud, na ni gydweddio, meddwl fo te. A dyma fo yn dechrau gweddio arwain, y criw bach yn ei gweddio. A dyma Edward Nani'n rhyw dorri ar ei draws o dweud, efo stopio wir te. A Hywel Harris gymryd dim sylw, jyst pydru ani hi, dal i offrymu i weddi. A be nath Edward Nani oedd dod ymlaen, a ni'n credu fod i ysbrydoliaeth oedd i dod ar ysgrythyr a rhoi i law dros geg Hywel Harris i stopio fo, gwarchod i enau o, i stopio fo weddio te. Ac yn y fan yna, y gwylltiodd William Pritchard. A mi roddodd, ddyda ni slap i Edward Nani te. Wan ta, dyma'r peth ola yn y byd fydda Hywel Harris isio. Ydy bod rhywun wedi taro o ffeiriad allu te. Ac oedd o'n gwybod bod hyn rwan yn mynd i fod yn ddigon o reswm i'r werin, ardal Pencau Newydd a Llangybi ac yn y blaen, i droi ar y methodistiaid a'i herlyd nhw allu te. Felly mi ddychrynodd Hywel Harris i'r fath radda i fod o wedyn yn dilyn y cyfarfod yma, dilyn y digwyddiad yna, wedi ffoi dros nos i gyrraedd Pen Morfa, wrth gwrs oedd y cob ddim di adeiladu ac oedd y môr yn dod i fewn mor bell a Pen Morfa, mwyn dal cwch i groesi feirionydd, mwyn osgoi yn Rhywerli dyfasan allu te. A mae o'n disgrifio ei hun yn disgwyl am y cwch yn Pen Morfa, yn grynedig ac yn bryderus achos bod yna rhyw ddau ryffian wedi dod i mewn. Ac oedd o'n meddwl bod o'n chwilio amdano fo, toddan nhw ddim te, ond am bod o mor ofnus a mor bryderus. Ond bysau leferydd o'n i bradychu. Wrth gwrs, ac yn o'n acen, Sir Rycheiniog doedd. Wedyn, beth bynnag, mi lwyddodd i ddianc. Ond o William Pritchard ar ôl doedd yn garfod, mi ddodd Edward Nani ag achos llys yn erbyn William Pritchard. A fe gorchmynwyd o'i gadw'r heddwch i'r dyfodol yn y llys yng Nghynarfon o'n lle. Beth bynnag am hynny, mi oedd ei denantiaeth o rwan mewn peryg. Ac yn mis Medi 1741, fe ddywedwyd wrth fo bod yn rhaid y fadal Glasfryn Fawr. A da ni'n gwybod y manylion y cysylltiadau yma, ond be nath oedd croesi Sir Fôn. Ac o bob man yn Sir Fôn yn gallaf fo fynd iddo fo, y tenantiaeth gafodd o oedd Penmynydd, Plas Penmynydd, y cartra, y Tuduriaid, drych am mlynedd yn gynt, Tuduriaid, Brenhiniaeth Lloegr rwan. Felly oedd o rwan yn gyfrifol am Plas Penmynydd. I ddiddordab o yn ymneilltuaeth ac yn y blaen yn parhau. A wedyn o'na drefnu cyfarfodydd. A mi drefnodd, fel oedd hi'n digwydd, bod Lewis Rhys Llanbrynmair yn dod i Sir Fôn rwan i gynnal cenhadaeth yn Melin Engan. A fe gynhaliwyd roed, ond mi ddoth y bobl lleol i'w gwrthwynebu nhw ac i dorri ar draws y gwasanaeth ac i strybio ar y cwbl i gyd.
Wedyn mi gaethon nhw le arall wedyn yn Minffordd ar ffordd Penmynydd, cynnal gwasanaetha'n fanno, Jenkyn Morgan yn pregethu yno, yr un hanes eto, erledigaeth ac yn y blaen. Diwedd hynny oedd, tra oedden nhw'n trio cynnal be ddyda ni, doedd na ddim achos ffurfiol yna, cynnal y genhadaeth oedden nhw. Be ddigwyddodd oedd bod y gwrthwynebiad lleol wedi mynd yn drech na'r sefyllfa. Felly, yn 1744, dyma yna dyrfa tua 200 o bobl yn troi fyny yn Blas Penmynydd ac yn ei racsio. Ond toedd William Pritchard ddim yna i amddiffyn ei hun, na dim byd o'i eiddo, na ei deulu o ran hynny. Wel, mi benderfynodd oedd yn gwerth cario ymlaen. Felly, mi ath wedyn i chwilio am denantiaeth newydd, a mi gafodd denantiaeth yn Bodlew yn ardal Llandaniel. Dyna ni y gair i'm yn dod am funud. Fuodd o'n fanno. Ond hyd yn oed wedyn, oherwydd i fod o mor weithgar hefo neilltuaeth ac yn y blaen, ond na wrthwynebiad yn codi fanno wedyn. Wedyn oedd o'n tynnu pobl i'w ben oherwydd y genhadaeth oedd o'n gynnal ar cyfarfodydd. Ond na elyniaeth ofnadwy mae rhaid oedd? Tra da ni'n edrych ar y bobl fel William Pritchard, da ni'n gweld arwyr jyst am bod nhw'n cynnal y genhadaeth ac yn sefydlu achosion math o beth. Wrach beth da ni'n anghofio ydy pa mor ddrud oedd o'r bobl yma. Cael racsio'i cartra. Ond meddylia amdano fo'n Plas Penmynydd ar bobl mae landio. Ollol. Ar dyn i madra. Ddoth yn ôl a cael y lle, y ffenestri gyd i torri, y lle di cael ei racsio. Jenkyn Morgan, oedd o'n pregethu unwaith yn Minffordd ar ffordd Penmynydd. Ni ymosoddodd na griw. Os dwi'n cofio'n iawn, mi ddaru clochydd eglwys Penmynydd droi fyny hefo pastwn a hoelan yn o'i hitio Jenkyn Morgan. Ta Francis Evans oedd o. Francis Evans oedd o. Ond Jenkyn Morgan oedd yn pregethu. Oedd Francis Evans wedi dod o ardal Pencau Newydd i Sir Fôn, nhw'n cefnogi gilydd. A mi gafodd o'r pastwn mar i ben. A fethodd fynd adra am ddyddia lawar oherwydd yr anaf oedd o wedi gael. Oedd nhw yn crwydro. Ac yn cadw mewn cysylltiad â'i gilydd. Yn 1744, fe benderfynwyd rwan, William Pritchard i symud i Bodlew. Benderfynwyd bod hi'n amser i sefydlu achos. A fe sefydlwyd yr achos, noder y dyddiad 1744, yng nghartra John Owen, mewn lle o'r enw Cyau Môn, Ceri Ceinwen, ardal Llangristiolis, fod na'n fras. Fanno ddechreuodd yr achos. Ffarm o Cyau Môn? Ffarm o ddi, ia. Dwi'n deall nad ydy hi ddim yna bellach, ond yn yr ardal yna, beth bynnag. A wedyn, wrth gwrs, oedd bwriad gynnyn nhw, unwaith oedden nhw'n sefydlu achos, oedden nhw'n medru cael trwyddedau, oedden nhw'n medru cael cefnogaeth gyfreithiol wedyn. Mor anodd, oedd yr istisiaid yn gyndyn ddychryn, oedden nhw'n llawia, hefo'r uchelwyr, a wedyn oedden nhw'n gyndyn iawn i roi a Eglwys Gadeiriol Bangor, fel esgobaeth gyndyn iawn i roi. Ond oedd y gyfraith yn dweud gynnyn nhw hawl i gael y trwyddedau yma llyd. Felly mi geithon nhw i trwydded, sefydlu'r achos, a wedyn oedd eisiau adeilad i gyfarfod yn efo. A'r adeilad gafwyd oedd yr un da ni'n nabod bellach fel Ebenezer Rhosmeilch. Y capal ymneilltuol hyd yn oed, dim hyd yn oed Annibynwyr. Y capal ymneilltuol cynta yn Sir Fôn. A ffrwyth, llafur a dewrder. William Pritchard, Jenkyn Morgan, John Owen, a criw bach ohonyn nhw yn hel at ei gilydd, sefydlu'r achos. A'r peth ydy mae'r achos yn dal i fynd, nid yn unig yn dal i fynd, mae'r achos yn ffynnu, a mae'n cofeb William Pritchard a chofeb i John Owen, Cyau Môn, yn sefyll y mynwant Ebenezer Rhosmeilch hyd heddiw ac yn cael ei trin hefo'r urddas sydd yn weddus. Felly, na ni wedi symud o'r Glasfryn Fawr, yr holl ffordd i Sir Fôn, a gweld ymneilltuaeth
yn codi. O fydd ysdiwan, oedd gyn William Pritchard ddigon o waith ffarmio doedd. Oedd. Heb sôn a mynd i'r draffath yna. O hollol, nid ffermydd bach oedd rhain Na, ydy. na. Maen nhw'n ffermydd mawr, de. Yndi. Glasfryn yn Ydy, gan sylweddol. 60 a rhywbeth o erwas. Plas Penmynydd. Na chdi, o honno Eto, ffarm o... bodlew. Ie. Bodlew yn fwy o dyddyn, de. Ie, Ond yn 1752 mi symudodd William Pritchard eto o bodlew oherwydd yr gwrthwynebiad oedd iddo fo fel ymwneud gywr. Ac wrth gwrs mi ath i Clwchdernog yn ardal Llanddeisant yn Sir Fôn Ac oedd Clwchdernog rhwng rhyw dau, o'na rhyw Clwchdernog hir a Clwchdernog groes neu rhyw enwa fel yna. Ac oedd heini, mae'n rhaid gyn ni, 350 o cerig i gyd. Oedd hi'n ffarm fawr iawn. Oedd hi'n andros o ffarm, doedd. A'r diolch am hynny, wrth gwrs, i William Buckley. Achdi, chwarae teg. Oedd hi hun yn eglwyswr. Ie. Ond dda gyda fo ddim y syniad yma bod chi'n erlyd pobl oherwydd i argoeddiadau Cristnogol am bod nhw wahanol i chi. A felly oedd o mewn ffordd yn noddi William Pritchard wedyn ac yn ei ddiogelu fo lle te. Ac yno y bio William hyd i farwolaeth yn 1773. A sôn am Ebeneser Rhosmeir, dod ddegawda ddiweddarach, wrth gwrs. Bydd y meddwl am Ebeneser Rhosmeir, heb feddwl am Llywelyn Lloyd Jones. Wrth gwrs. Ia, Llywydd yr Undeb yr un adag. Llywydd yr Undeb, ia. Y parchedi Llywelyn Lloyd Jones. Mae yna, tu ôl i'r pilprid yn Ebeneser Rhosmeir, mae yna restr o'r gwynidogion. A mae'n restr fawreddog ddymunol iawn. A pan fyddai'n mynd yno ar y sil, fyddai'n edrach ar y restr. Ac yn teimlo yn anheilwng o fod anghefn at fein ac yn ei lleithfa ymlaen. Mae'n hyfryd iawn. A mae'r eglwys yn eglwys fywiog, mae'n eglwys groesawgar ac yn eglwys gynnwys dros ben. Pan gysoch chi'r sil cyfundeb yna do? Do, mi geithon ni sil cyfundeb 2025 yn oll ydw. Ac dod oedd na gynulleidfa gre. Annibynwyr yr ynys yn crynhoi. A mi wnaethon ni sôn am William Pritchard. Ac am y gwaith. Ac am ei ddewrder. A dyna'r stori oedd gen i. Dyna'r stori, fel ardderchol. Diolch yn fawr am y stori. Rhan dda ohoni. Mae yna lot mwy gawn ni gario ymlaen. Rhyw ddwrnod glawog eto. Pan gawn ni gyfla. Pan gawn ni gyfla. Gwych iawn dy. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch i chdi.